Ministériu Edukasaun sei halo tan teste bolsa kandidatu profesores iha faze daruak. Konsellu Ministru kuarta ne'e autoriza Ministra Edukasaun Dulce de Jesus Soares atu hala'o tan teste bolsa kandidatu profesores iha faze daruak, tanba teste iha faze dahuluk ne'ebé rejista profesores 13.000, iha de'it kandidatu profesores 568 mak pasa iha teste refere. Loke primeira faze liubá, hosi target atu hetan 2400, primeira faze ne'ebé ke liu ona ne'e, hosi target atu hetan 2500 ne'e, hosi partisipasaun 12.000 e tal, rezultadu foin atu 500 de'it mak liu. Ne'e pontu situasaun sira ne'ebé Sua Exelénsia Señora Ministra Edukasaun aprezenta, hanesan mós imi hotu hatene, horisehik bá aprezenta iha debate iha Parlamentu ninian. Nune'e ohin Konsellu Ministru halo rona aprezentasaun ho pontu situasaun sira ba implementasaun primeira faze bolsa kandidatu profesores ninian primeira faze, ho aprezentasaun sira hotu Konsellu Ministru ohin aprova, autoriza ba Ministériu atu kontinua loke segunda faze, ba nune'e bele atinje target ida atu hetan hosi 2400, nune'e bele kontinua preenxe vagu sira menus iha eskola sira iha ita-nia territóriu nasionál tomak. Teste kandidatu profesór ne'ebé hala'o husi loron 15 fulan Marsu to'o loron 16 fulan Abríl ne'e, kandidatu profesores 13.000 liu mak partisipa iha teste eskrita eletrónika ba bolsa kandidatura, husi númeru ne'e kandidatu profesores 568 mak pasa. Nune'e governu autoriza tan Ministra Edukasaun atu halo tan teste bolsa kandidatura ba profesores sira hodi atinje númeru target 2400. Marito da Costa, Santina de Jesus, GMN.